pĭt ôh. Klei êmuh. Knhal yơh leh sức khỏe. Si ngă diih jih jang găp djuê ƀuôn sang drei, lač kluôm kơ jih jang djuê ana drei. Ti čar ala drei pô, leh phung đuĕ dôk ti čar Thái, leh phung dôk ti čar Mi anei, 3000 ƀuôn, 4000 ƀuôn. Si ngă diih ăt mâo klei suaih pral mơh. Čiăng kâo thâo, Aê Diê kiă kriê drei, drei ăt dôk mâo klei suaih pral, ƀiădah lu klei drei găn, klei ruă duam, ƀiădah klei truh mkăn. Hlăm si kâo, kâo găn lu klei ruă duam, ƀiă kâo lač jăk Aê Diê, snăn Aê Diê ăt dôk kiă kriê kâo hruê anei. Snăn kâo klei lač jăk Aê Diê. Snăn tơdah drei amâo mâo Aê Diê ôh, êdu êmăn, amâodah klei ênguôt hnĭng, amâodah klei rŭng răng, truh kơ găp djuê drei mdê mdê, jing drei ênguôt yơh. Ƀiădah jih klei anăn drei đăm rŭng răng đei ôh. Brei drei thâo Aê Diê drei jing mrô sa. Aê Diê drei jing pô bi mtlaih drei. Aê Diê yơh mâo klei dưi. Aê Diê yơh dưi bi mlih ih, mlih kâo, čiăng kơ drei ngă jăk. Leh čiăng kơ klei hdĭp drei mâo Yang Mngăt Jăk ñu dôk mbĭt. Snăn dah ênuk drei anei, Yang Yêsu ñu đĭ wĭt ti Aê Diê leh, snăn ñu mơĭt Yang Mngăt Jăk ñu dôk kơ grăp čô drei, kơ hlei pô jum ñu. Snăn tơdah drei soh hŏng Yang Mngăt Jăk, si ngă klei Aê Diê ñu lač, Yang Mngăt Jăk amâo mâo pap ôh. Anăn đa čô lač, arăng mtô, pơ soh hŏng Aê Diê, Aê Diê pap. Pơ soh hŏng Yêsu, Yêsu pap. Kyuadah Yêsu lač ñu mdrŏng klei khăp hŏng klei pap. Djŏ leh. Ƀiădah soh hŏng Yang Mngăt Jăk amâo mâo klei pap ôh. Si ngă anăn? Anăn klei mơh drei thâo mblang ñu, ƀiădah phung pô mtô, pô mtô, đa ñu mblang djŏ, đa ñu amâo mâo mblang djŏ. Kyua Yang Mngăt Jăk ñu dôk hŏng drei hruê anei, hŏng ih hŏng kâo. Hlăm klei drei blŭ, hlăm klei drei ngă, hlăm klei drei mĭn, djăp mta. Drei tluh kơ mnơ̆ng hnuă, tluh prăk kăk, drei tluh kơ dŏ dô yua, drei tluh kơ lu dŏ mkăn. Tăp năng tơ drei mĭn kơ klei sat, Aê Diê amâo pap. Anăn yơh, Yang Mngăt Jăk ñu dôk drei. Sa hruê drei, tơdah Khua Yang Yêsu ñu hriê, ñu iêu kơ jih jang drei, phung hdĭp, phung djiê, ñu kơ hdĭp. Ti mông anăn, ih amâo lŏ mâo klei lŏ blŭ ôh. Ih amâo lŏ mâo klei răk ôh, klei kâo soh ngă dŏ anei, amâodah soh ngă dŏ dih. Yang Mngăt Jăk yơh pô làm chứng brei kơ klei soh ih, klei soh kâo. Anăn drei amâo thâo ngă. Drei amâo lŏ dưi dêč. Anăn yơh hlăm bruă Yang Mngăt Jăk, brei drei thâo săng snăn. Pơ klei bi doh drei hŏng êrah Khua Yang Yêsu yơh. Tơdah drei đăo sĭt, knang sĭt, thâo mpŭ sĭt, thâo huĭ sĭt, dŭm klei bhiăn Aê Diê mtă mtăn kơ drei sĭt nik drei srăng doh. Leh sĭt êrah Yang Yêsu ñu doh. Ƀiădah ih amâo mă tŭ ôh. Ih amâo djă pioh ôh. Ih amâo đăo ôh. Snăn drei amâo mâo ôh. Anăn tui si hlăm klei Aê Diê blŭ čih snăn. Snăn đa čô ñu phung khua pô mtô, pô mtô ñu mblang mngač klă truh hnơ̆ng, đa amâo truh ôh. Drei lač Aê Diê mdrŏng klei khăp, Aê Diê mdrŏng klei pap, tơl ñu brei anak ñu mâo knŏng sa čô. Djŏ leh. Aê Diê khăp ti mơ̆n. Ƀiădah tơdah ih amâo khăp ôh kơ ñu, si ngă ñu ngă? Ñu khăp ih mơh? No. Yêsu, Khua Yang Yêsu lač, hlei pô khăp kơ kâo, kâo srăng khăp ñu. Ƀiădah hlei pô ăl kâo, ñu lač, I don't care. Ƀiădah snăn anăn yơh klei khăp, klei mblang kơ hlăm klei Aê Diê blŭ lĕ. Snăn tui si kâo hmư̆ phung khua pô mtô, pô mtô mblang, drei ka mngač, drei ka đei djŏ ôh. Leh ih tơ hmư̆ mơh phung pô mtô ñu mtô mblang kơ klei ƀơ̆ng êrah? Amâo mâo. Êrah drei amâo dưi ƀơ̆ng ôh. klei tui si klei Aê Diê blŭ. Ih mâo phung khua pô mtô, drei mtô kơ drei sĭt dŏ anăn. Kâo đăo, kâo ka tuôm hmư̆ ôh hŏ. Thâo huĭ mgi dih anăn. Anăn yơh, mông anei, hruê dơ̆ng anei, kâo čiăng blŭ kơ bruă ƀuôn sang drei, kơ bruă găp djuê drei ăt dôk čang hmăng. Kơ hlei? Kâo mơh jih jang diih. Phung drei dôk ti čar Mi anei. Phung drei dôk ti čar Mi leh dŭm pluh thŭn leh, 30 thŭn, 40 thŭn leh. Ƀuôn sang ăt dôk čang hmăng kơ drei. Bi drei dôk ti anei leh. Anăn drei mâo leh mơ̆ bruă drei bi êdah kơ digơ̆? Drei mâo leh mơ̆ klei digơ̆ čiăng, drei mâo leh mơ̆ mnơ̆ng digơ̆ čang hmăng? Si ngă mnơ̆ng anăn lĕ? Ƀu yuôm ai. Ñu čang hmăng ba wĭt klei êngiê kơ digơ̆ ƀuôn sang. Digơ̆ čang hmăng klei êđăp ênang mơ̆ng phung drei dôk ti čar Mi anei ba wĭt kơ găp djuê ana ƀuôn sang drei. Ƀiădah si ngă klei ƀuôn sang drei čang hmăng anăn, ya dŏ drei ngă hruê anei? Kâo êmuh jih jang drei. Đơ kơ phung dôk ti čar Mi anăn hŏ. Kâo amâo răk khua, amâo răk mua, amâo răk anei, amâo răk pul anei, amâo răk pul dih. Ya dŏ drei ngă? Drei mâo leh mơ̆ hdră čiăng ba wĭt kơ ƀuôn sang drei, kyua ƀuôn sang drei dôk čang hmăng hruê anei? Anăn kâo čiăng blŭ kơ anei. Tơdah ƀuôn sang drei čang hmăng, drei amâo mâo sa mta bi êdah kơ digơ̆ ôh, si ngă djŏ mơ̆? Drei lač drei hriê ti čar Mi anei, čiăng ngă bruă kơ ƀuôn sang. Drei lač drei bi tĭng, kyua lăn ala, kyua klei êngiê, kyua klei đăo, djŏ mơ̆? Ƀiădah drei truh čar Mi anei, drei wơr bĭt digơ̆, djŏ mơ̆? Tui si ai tiê kâo, kâo ƀuh ƀu djŏ ôh. Tui si klei mĭn kâo, kâo čiăng snăk tui duah êlan, čiăng ba wĭt klei êngiê, klei êđăp ênang kơ găp djuê ƀuôn sang kâo. Bi tơdah drei amâo tui duah ôh, hlei lĕ tui duah brei kơ drei? Hlei đru ƀuôn sang drei? Hlei mgang ƀuôn sang drei? Hlei? Djŏ mâo Mi Prăng, djŏ mâo pô anei pô dih, amâo mâo. Ih pô mgang ƀuôn sang ih. Ih pô kiă kriê ƀuôn sang ih. Ih pô duah klei êđăp ênang kơ ƀuôn sang ih. Ih pô duah klei êngiê kơ ƀuôn sang ih. Čiăng kơ mâo si ngă drei ngă. Čiăng kơ mâo si ngă drei ngă. Anăn kâo êmuh jih jang drei. Đơ kơ phung dôk ti čar Mi anei. Đăm blŭ lu klei ôh. Đăm mĭn lu mta ôh. Tơdah ih mĭn lu klei, ih čiăng ngă snei, kâo čiăng ngă snei, bruă anăn amâo mâo yua kơ drei ôh. Brei drei mĭn tập trung sa klei čiăng đuč. Brei drei mĭn sa klei ƀuh đuč. Brei drei čiăng mâo sa čô khua. Sa čô khua. Sa hruê dui, ƀuôn sang drei ñu ruah mă khua kơ diñu sa hruê dui, tơdah drei mâo klei êngiê. Bi mông anei, brei drei ruah drei pô sa čô khua đuč. Leh anăn drei ngă bruă. Leh anăn drei tui duah êlan ti găl kơ drei. Ti êlan djŏ kơ drei, arăng srăng đru kơ drei. Êlan anăn drei dôk tui duah hruê anei. Đăm blŭ ôh hlăm klei đăo snei. Hlăm lăn ala ñu snei. Đăm blŭ klei anăn ôh. Tơdah drei čiăng kơ thâo klă hlăm klei Aê Diê blŭ, brei ih dlăng hlăm Klei Kbiă. Ih dlăng hlăm Samuel. Bi blah, bi blah, bi blah, bi blah. Tơl digơ̆ jing hruê anei. Dŭm triệu dân djiê leh êrưm dih. Dŭm êtuh dŭm rơbâo leh, drei amâo dưi yap. Tơdah jih jang drei dôk hdĭp sơăi, tơ mơ̆ng ênuk đưm truh kơ hruê anei, bŏ lăn ala leh. Kyuadah djiê lu. Snăn hruê anei kâo čiăng blŭ kơ jih jang găp djuê ƀuôn sang drei dôk ti čar Mi. Si ngă lăn hdră drei srăng ngă. Kyuadah ƀuôn sang drei ñu dôk čang guôn kơ ih kơ kâo hruê anei. Kâo êmuh klei anăn. Kâo blŭ klei anăn. Pơ tơdah diih mâo leh hdră, diih mâo leh êlan, đăm dôk mang, diih ngă yơh. Đăm dôk mang. Tơdah drei amâo ngă ôh, tơdah drei amâo mâo mĭn ôh, mâo phung ayŏng adei lĭng kahan gơ̆ ngă, đăm mĭn klei bi kdơ̆ng ôh. Wăt tơdah kơ digơ̆ lĭng kahan tŭ mơh, ƀiădah ñu mâo hdră, ñu mâo êlan, tui ñu ngă, ăt kơ jih jang drei mơh. Drei đăm quan niệm ôh drei jing khua, êjai dôk hlăm dliê, đa tướng, đa tá, êjai dôk hlăm ƀuôn sang drei pô ênuk Thiệu, ngă ti phát triển sắc tộc, ngă bộ trưởng anei, bộ trưởng dih, drei đăm djă pioh dŏ dơ̆ng. Tơdah ih mduôn leh, ih mdĭ leh ngă, anak čô drei yơh kgŭ hruê anei. Ƀiădah tơdah ih ƀuh digơ̆ kgŭ, kơ djuê ana ih pô, kơ lăn ala ih pô, klei kiă kriê ih pô, klei êngiê ih pô, brei drei nao ủng hộ, nao support, Mi lač. Brei drei đru nao mbĭt. Brei drei nao bi mguôp mbĭt. Ya klei amâo djŏ drei lui. Ya klei ngă djŏ drei ngă. Snăn kơh mâo anôk ƀuôn sang drei knang kơ drei. Ƀiădah drei amâo ngă ôh snăn ƀuôn sang drei mĭn dah drei tinei dôk ngă bruă, dôk ngă duah êlan. Ƀiădah knhal tuč drei lĕ amâo mâo ngă klei anăn ôh. Tal êlâo anăn. Ka mâo sang Aê Diê. Ka mâo.